Hello children, how are you all? I hope you all are doing well. So children, today in this class we are going to learn about 3-digit numbers. So let's start with that. In class 1, we have read about numbers up to 99. We know how to read and write 2-digit numbers, okay? We also know that the smallest 2-digit number is 10. हमें पता है smallest 2-digit number हमारा होता है 10. The greatest 2-digit number is 99. Let's add 1 to 99. So 99 plus 1 is equal to 9 tens plus 9 ones plus 1 1. So 9 tens plus 9 ones और 1 1 ये दोनों मिलके हमारा बन गया बच्चों 10 ones. Okay? 9 tens plus 1 10 is equal to 10 tens. We call 10 tens as 100 and write it as 100 like that. 100 and 100, okay? The smallest 3-digit number is 100. Remember this is very important, okay? In a 3-digit number, the first place from the right is ones place. The second place from the right is tens place. The third place from the right is 100 place. Thus, we have the chart shown below. This is, ones, फिर आता है tens, then hundreds. 3-digit numbers start with 100 and proceed as follows. So, number 101 and numeral 101. Similarly, 102 and numeral होता है हमारा 102. इसी तरीके से 103 and so on beta. Okay, so these are the number and their numeral. Just do practice well. Okay, so now move on. The greatest 3-digit number is 999. So 3-digit numbers start with 100 and end at 999. Thus, there are 900 3-digit number in all. तो हमारे 900 डिजिट्स होते हैं किसके बीच में बच्चों 100 and 999 के बीच में. ओके, आई होप यू अंडरस्टूड. सो नाउ नेक्स्ट इज नंबर नेम्स. नंबर नेम डिनोट हाउ वी रीड आउट अ न्यूमरल. हम नंबर्स को कैसे पढ़ते हैं. टू रीड अ 3-digit number we first read the hundreds place followed by the numbers formed by the last 2-digit number. Okay, so this is a pictures यो एक मैम पढ़ा रही है. Okay, just read it. Now next one is texting time 3.1. Find the missing numbers. Numerals दे रखे हैं बच्चों 101 to 200 तक. So first one is 101. ऐसे लिखेंगे हम 101. उसके बाद 102 आता है. उसके बाद हाउ टू राइट 103 लाइक 103 103 देन 1 उसके बाद 0 देन 4 104 105 इज ऑलरेडी गिवन 106 लाइक दैट 107 लाइक दैट उसके बाद 108 उसके बाद आता है 109 then 110 फिर उसके बाद 111 and still it is counting 200. So last one is 200. I hope you understood. Just do practice well. So next is numerals 201 to 300. Okay, and it is start from 201. 201 के बाद में आता है बच्चों 202. उसके बाद 203 then 204 उसके बाद 205 गिवन है हमारा. फिर उसके बाद हमारा 205 के बाद 206 then 207 then 208 just put comma in between them. 208 के बाद 209 और उसके बाद जो 210 है it's already written here like that. This is how we just write numerals from 201 to till 300. So just do practice well beta. Okay, so now next topic is write the missing numbers. Okay, so numerals is given 301 to 401. It start from 301 then write it 302 like this, then 303 उसके बाद 304 is given, then 305 then 306 then 307 then 8 then 309 and then 310 and it just end up to 400. Okay, similarly हमारा next है numerals from 401 to 500.
So 401 के बाद 402, then 403, उसके बाद में 404, then 405, 6, 7, 8, 9 until 500. You just read the counting and practice well. Okay. Now उसके बाद है बेटा write the missing number numerals from 500 to 600. फिर 501 से स्टार्ट करेंगे और फिर पढ़ेंगे 501 के बाद 502. So 502, 502, then 503, 503, उसके बाद में 504, then 505, then 506, and then 507, 8, 9, 10 until it's just and 600. Okay, I hope you understood. So now beta next है numerals 601 to 700. So it's already start 601 is written here, then 602, then 603, then 604, उसके बाद आता है 605, 6, फिर 607, 608, 609, then 10, 11, 12 until 700. You just read and fill the other blanks yourself. Okay, I hope you understood. So now move on next one. Filling the missing numerals. Numerals है 701 to 800. So from 701, then write it 702, 702, 703, 704 is given, then 705, 706, then 707, like this, then 708, 709 is already given, then 710, then 11, then 12, then 13 until 800. So fill it very nicely and carefully beta. Okay. So now numerals 801 to 900. So 801, then 802, how to write is 02, then 803, 803, then 804, 805, 806, 807, 8, 9 and 810. So write it 810 like this. Similarly 811, 12, 13 and it's just and 900. Numerals 901 to 1000. So start with 901, it is 901, then 902, then 903 beta, उसके बाद में 904, 905 is given, 906, 907, 908 is given, 909, 908 के बाद 909, and then 910. Similarly 911, 12, 13, 14 and it's just until 1000. So we learnt how to write the numbers. Okay. So just do practice well beta. So now move on next. Testing time 3.2. Write the numerals for. So first one is given 278. So how to write 200? 278 is 278. Next one is 820. So how to write 820? Like this. 820. Then third one is 930. So 930 is, this is 930. Okay. So these are the other blanks. You have to fill it your own beta. So now move on next, which is B part. Write the number names for each of the following. अब number given है, अब उसका हमें क्या लिखना है? Number name लिखना है. First one is given 105. So 105 is called 105. So write it 100 and 5. 105 is called 105. Similarly 168. Then 419. This is how we just write the number name. I hope you understood. Just do practice well. So now move on next, which is counting bricks. Texting time 3.3. Filling the missing numerals and complete each pattern. So first one is given 98. 98 के बाद में 99. So write it 99. 99 के बाद बच्चों 100. 101, then 102,
103, 104, 105 and 106, then 7. Similarly, next just count and fill it your own beta. Okay, I hope you understood. So now next one is before, after, between. Texting time 3.4. First one is what comes before. 400 से पहले क्या आता है? 399. Similarly, 876. So what comes before that number? Yes, it's a 875. So write it 875. Similarly, 411. 411 से पहले क्या आता है हमारा? Yes, you're right. 411 से पहले आता है 410. So this is how we have to just fill the other blanks yourselves. Okay. So now move on next topic, which is our 3 digits numbers on abacus. Okay, so this is abacus. So how to read it? Let's see. Look at the abacus shown here. It has 3 spikes showing ones, tens and hundred respectively, each having some beats. सब में कुछ कुछ beats दे रखे हैं. How to read a numerals from an abacus? अब हम इसको कैसे पढ़ेंगे? Let's see. The number of beats in 100 place shows the number of hundreds. The number of beats in tens spikes shows the number of tens. The number of beats in ones place spikes shows the number of ones. Okay? जो ones की place पर है उसको हम ones से पढ़ेंगे, then tens की place पढ़ेंगे, then 100 की place पे पढ़ेंगे. In the abacus shown above, there are 4 beats in 100 spikes, 2 beats in 10 spikes and 6 beats in 1 spike. So the numerals has 4 hundreds, 2 tens and 6 ones. Thus the numeral shown in the abacus is 426, like this. Okay. Texting time 3.5. Let's see. Read the number shown on the abacus and filling the placeholder. So first one is already done. It's 325. So beta now move on next one. So this is abacus, ones, tens and hundreds. So 100 की place पे कितने हमारे beats हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. Yes. So write it 7 like that. And tens कितने हैं हमारे? Clearly it's 1, 2, 3 and 4. So write it 4. And ones की place पे भी हमारे कितने हैं? 4. So it become now 744. So how to write 744? Like this, SEVEN 7, HUNDRED 740 and 4. So this is how we just write 744. Okay, I hope you understood the whole concept of that one. Just do practice beta. So now move on next topic, which is place value and place value. Face value क्या होती है हमारी? The face value of a digits in a numeral is the actual value of the digits. Okay, जो हमारी actual value होती है वो ही हमारी face value कहलाती है. At whatever place it may be, चाहे वो किसी भी place में आए. Thus, in the numeral 895, the face value of 8 is 8. The face value of 9 is 9. The face value of 5 is 5. Okay? I hope you understood. So now move on place value. The value of a digits based on its place in a numeral is called its place value. The digits 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9 and 0 are used to make numbers. So 9, 1 digit number, 49, 2 digit number and 149 is a 3 digit number. Consider the numeral is 632 in the place value chart as shown below, like this. Okay, the place value of 2 in 632 is 2 ones is equal to 2. तो ये हमारा वंस की प्लेस पर ये 2 है बेटा. ओके, तो इसकी प्लेस वैल्यू हमारी 2 ही रहेगी. द प्लेस वैल्यू ऑफ 3 इन 632 इज 3 टेंस. सो ये हमारा 3 टेंस है. 3 टेंस बिकम 30. The place value of 6 in 632 is equal to 600. It becomes now 6 बन गया 600. Okay. The place value of digits changes if its place changes. जैसे जैसे उसकी प्लेसेस बढ़ जाती हैं उसकी वैल्यूज भी चेंजेस हो जाती हैं. सो इन द न्यूमरल 263 द प्लेस वैल्यू ऑफ 3 इज 3 ones 3.
263 का हम एग्जाम्पल देख रहे हैं. द प्लेस वैल्यू ऑफ 3 इज 3 ones इज इक्वल टू 3. द प्लेस वैल्यू ऑफ 6 इज 6 tens इज इक्वल टू 60. ये हमारा 60 बन गया, ये 3 का 3 बन गया. द प्लेस वैल्यू ऑफ 2 इज इक्वल टू 200 इज इक्वल टू 200. और जो 100 की प्लेस वैल्यू थी वो हमारा क्या बन गया, 200. सो दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ दैट प्लेस एंड फेस वैल्यू. जस्ट डू प्रैक्टिस बेटा. ओके, सो नाउ मूव ऑन. टेक्सटिंग टाइम 3.6. राइट द प्लेस वैल्यू ऑफ ईच डिजिट्स. अब ये कुछ डिजिट्स दे रखे हैं, आपको इसकी प्लेस वैल्यू लिखनी है. 1 इज ऑलरेडी डन, सो सेकेंड में है 4. तो 4 की प्लेस वैल्यू है, एज 4 इज एट 1's प्लेस, सो 4 की प्लेस वैल्यू है 4. सिमिलरली जो 1 है वो हमारा टेंस की प्लेस पर है, सो 1 इज कन्वर्टेड टू 10 क्योंकि ये टेंस की प्लेस पर है. और जो ये 1 है ये 100 की प्लेस पर है, सो इट्स वैल्यू इज 100. Okay, so this is how we just do the place value. Okay, I hope you understood. Just do practice. So now move on next topic, which is expanded form or short form. Considered a numeral 956. We know that 956 is equal to 900s plus 5 tens plus 6 ones. Okay, so 900 हमारा क्या बना, 900 plus 5 tens 50 and 6 ones remains 6. So 900 plus 50 plus 6 makes number 956. So this is the expanded form of that one. So 956 is the short form of 900 plus 50 and 6. So this is the example of that one. I hope you understood the concept of expanded form and short form. Testing time 3.7. Complete the table by writing the numbers in expanded form. अब आपको इनको क्या करना है, expanded form पे लिखना है. First one is already done. 563 का हमें पहले से expanded form दे रखा है. So now move on next one, which is 820. So 820 के लिए how we will write, just 800 like this. 8 हमारा बन गया 800. 2 is at our tens place, so 2 is converted to 20. And 0 is at 1's place, so 0 has no value also, so 0 हमारा 0 ही रहेगा. Okay, similarly 704. So 704 how we will write, 700. 0 has no value, so we can just do like that, and 4 is at 1's place, so write it like this way. Okay, so this is how we just solve the other one too. Okay beta, so now move on next topic, which is comparing numbers. To compare two given numbers means to find which of the two number is greater or less than the other. Okay, rule number 1, if a number has more digits than another, it is greater of the twos. Let's compare 98 and 201. 98 has 2 digits while 201 has 3 digits. 201 की 3 digits होती है, so 201 is greater than 98 clearly. Rule number 2, if two numbers have the same numbers of digits, then अगर दोनों के नंबर हमारे बराबर होते हैं, फिर क्या करेंगे हम, compare the digits on the extreme left on 1's digits in a 1 numbers, 10's digits in a 2 digits numbers, and 100 digits in a 3 digits numbers. Okay, the number with greater such digits is the greater of the twos. If the extreme left digits are same, अगर वो भी हमारे सेम होता है, compare the next digits to the right. फिर जो right में जो नंबर है फिर उससे हम compare करेंगे, and still then so on. Let's see with the example. Let's compare 612 and 485. Both the number have same 3 digits. ये 3 digits number है, ये भी 3 digits के number है. But 6 is greater than 4. हमारा जो ये हमारा 6 है ना 100 की प्लेस पर, ये हमारा 4 से बड़ा है, so we can say that completely 612 is greater than 485 like that. Okay, so with this we just read about the comparison number. So now move on next one, which is Mita has 112 cartoons card. मीता के पास 112 कार्टून कार्ड्स हैं. मोहित हैज 95 कार्टून कार्ड्स और मोहित के पास 95 है. Who has more cards? किसके पास ज़्यादा हैं? Let's see. 112 3 digits number, 95 2 digits number. A 3 digits number is always greater than a 2 digits number. Okay, so 112 is greater than 95. So Meena has more cartoons. Okay, so Meena के पास ज़्यादा कार्टून के कार्ड्स हैं. Similarly, Meena has 112 cartoon cards
Ankita has 132 cartoons cards. So who has less cards? So 112 3 digits number, 132 is 3 digits number. So 1 or 1 is less than 3. Okay, the digits in the hundreds place and the ones place are the same. Compare the digits in tens place. जो हमारे 100 का ये डिजिट्स है और ये 100 का जो है ये तो दोनों सेम हो रहा है. फिर हमने क्या करा, टेंस की प्लेस को हमने कंपेयर करा. तो हमने देखा कि टेंस की प्लेस का 3 इज ग्रेटर देन 1. So 112 is less than 132. Okay, like this. So we can say that Mita has less cards. I hope you understood the whole concept. Now move on learning by doing. Make your own number. अपना नंबर बनाओ. Think of any digits from 1 to 9. कोई भी नंबर सोच लो. For example 8. Write it in the ones box और उसको ones box पे लिखेंगे. Now think of another 2 digits number, for example 5 and 3. Write these in digits in the tens place. Boxes such that the number on the left is greater than the number on the right. Just like 158 is greater than 133. Okay. Ankita has 132 cartoons cards. Aman has 133 cartoon cards. Who has less cards? So 132 3 digits नंबर है, 133 भी 3 digits नंबर है. सो 1 और 1 तो सेम हो गया हमारा, ये हमारा ये 1 सेम है और ये भी 1 सेम है हमारा. सो टेंस की प्लेस पे बेटा हमारा क्या है, 3 और 3 ये भी सेम है हमारा. वंस की प्लेस से कंपेयर करने पे हमने देखा कि 2 इज लेस देन 3. 2 हमारा क्या है, 3 से लेस है. सो द डिजिट्स इन द हंड्रेड्स प्लेस एंड द टेंस place are the same. Compare the digits in ones place. So 132 is less than 133. Ankita has less cards. Okay, I hope you understood. So now let's compare 547 and 574. अब इन दोनों नंबर को कंपेयर करते हैं. Both the numbers have 3 digits. Yes, the 100 digits is 5 in both the numbers. So we compare their tens digits. 4 in 547 and 7 in 574, and 4 is less than 7, so 547 is less than 574. Okay, हमने ऐसे करा, वंस की प्लेस को देखा, वंस की प्लेस सेम सेम है, देन टेंस की प्लेस को देखा, जो नंबर बड़ा है हमने आइडिया लगाया कि दिस नंबर इज ग्रेटर देन अदर नंबर. फाइनली लेट्स कंपेयर 638 एंड 632. अब हम इसको कंपेयर करते हैं, दिस नंबर को. Both the number have 3 digits. दोनों के 3 digits नंबर हैं. The digits at the 100 place is 6 in both the number. 100 की प्लेस में दोनों के 6 है. So we compare their tens digits. फिर tens की प्लेस को देखते हैं. The digits at the tens place is 3 in both the number. दोनों में 3 नंबर है tens की प्लेस पे. So we compare their ones digits. अब हम ones की digits को देखेंगे. 8 in 638 and 2 in 632, and 8 is greater than 2. So we can say that completely 638 is greater than 632. So this is the rules or method that to know which number is greater or which number is smaller. I hope you understood the whole concept. Now beta move on, texting time 3.8. Color the red, the apple with the smaller number. आपने रेड एप्पल, दीज आर एप्पल्स, जो छोटा है आपको उसको रेड कलर करना है. सो फर्स्ट वन इज गिवन 39 and 51. सो 39 इज स्मॉलर, सो जस्ट फिल इट दिस एप्पल विथ रेड कलर लाइक दिस. Okay, so these are the other examples. You have to fill it your own beta, which number is smaller, which number is bigger. Okay, I hope you understood well. So now beta move on next one, which is ascending descending order. Okay, texting time 3.9. रीअरेंज इन असेंडिंग और इंक्रीजिंग ऑर्डर. अब हमने क्या करना है, छोटे से बड़ा करते हुए हमने इनको रीअरेंज करना है. फर्स्ट वन इज ऑलरेडी डन. सो नाउ मूव ऑन नेक्स्ट वन बेटा. 421, 241, 124, 412, 441 and 414. Clearly 124 is our smallest number. So write it here and cut it from list. After that 241.
राइट इट 241, कट इट फ्रॉम लिस्ट। उसके बाद में हमारा क्या आता है 421, 412, 441 एंड 414। 412 इज अ स्मॉलर नंबर, कट इट फ्रॉम लिस्ट। अब कितने बचे 4 के 3 वैल्यू बचे 41, 14 एंड 21, सो 14 इज स्मॉलर देन 414, कट इट फ्रॉम लिस्ट। अब कितने बचे 21 and 41, so 421 is smaller, and at last which number remain, that is 441. Yes, so write it 441 like that. So this is how we just write and find the ascending order. Okay, smaller then bigger, then bigger, then bigger. I hope you understood the whole concept of that one. So with this we ended the chapter. Just do practice well, beta.